So, Jitan Ramosuri ya daplo. Lapen neli non nangtum aphan nangpaklang ponpo la non ingdeng 30 Karbi Riso Nimso Rong Aje along ko-an alir alon doma, la non malomso pen neli paklang ponpo. Si ladak penang an akorte mate ki phurun, phu phurun, lapen ke ki sarpo sarphurun. Pada pada ki aphan aphan mane do, alanglitum ladak nangchetong pen an aning arong lone lapen an alir acham thak lone alangtum aphan arju. Pining nangli ladak ingdeng 30 Riso Nimso Arong Aje along nangkedun pen an aning arong dolo ni? Ning arong o. Lapen ke kopi kopi nangli ladak ke ponlong ason do? Alir acham itu lapen ning arong. Nang mesen. Nangli. Tangte kedamtang asengkan lapuson alir acham mate ning arong ko-an do lapen non pining ko-an laso chiprek? Pining ke chiprek ik. Ang non kita bilang anta apa sih? Ke nangli konat chetong chetong ini di? Neli ke Nembor ke. So, Jitan Ramosuri dolo. Lasi non neli nangtum aphan nangpaklang ponji ladak Japralangso Jitan Aklam along hithi do. Lasi laso hithi along kopi pi koson son ahormu si ladak kelong ma, lasi non cepat neli nangtum aphan paklang ponpo lapen ador haihui pon an. Nangtum akulat lo ke di ni? Ke nangtum akulat along kopi pi apindeng sopo long pon di? Ke Karbi abek, Jamborong along ke di, kekok, lapen kari, lapen semar kecil. Tangte la Karbi apindeng sopo ke ko-an an nam pensi nangtum jor-iklo ni di? Ador kejum pen ke 200, lapen 103, lapen 200, lapu ador. Tangte la haihui tarik ke tangte ko-an lo ni di, tarik nokek? La tarik nokek la 31, la tangte rong si kebonai ahormu. Kenam pon atum abang ke dei, okay di? Lapen si pu ladak Karbi Zonal Festival along nangchetongdun korte atum aphan chetong arju pon sinang. Alanglitum ladak nangchetongdun pen ko-an aning arong iklo ne? Dino chama kenan, kenan son do, di methang tang pina. Kami selo. Festival. Abang ke Karbi akhei. Akhei kan. Kami laso mane festival kebi chek apa tu, festival. Ingdeng 30 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon along nang dak nang nangcherap nangchitudun nang kethak nang nang kethak. Pining nangdom suri havar amei pen patil kepon pen ingdeng 30 Karbi Riso Rong Aje along ketalon pon dak ketalon. Pini arni sam pensi pini si pen ponlo. General President Rona Sinha akhai pensi lapen ke patumi arnisi pini an sitame ilitum lapuson kan council havar amei pen lapen si ilitum talon ponlo lapen ke nangkenangdun atum an sitame khei kachihong pen alanglitum ingsamjin pensi nangkenangdun kachipate abang pon sitame lapen chipate pon lapen unit 13 do, la unit 13 pen nangchipate dun 11 do, la 11 a-unit atum aphan tarik 2 pen alangtum reception pen non pini sitame alangtum dikhe lo, lasi alangtum masala nelitum choro papi. Tang, oh. Tangte kevang chelang asengkan nangli ko-an kacherap chetodunji neli hai. neli kevangve arni an sitame non penang ta neli neli si election sitame kehai na. Sitame neli un-an abang ke neli sitame kebor-idunlo. Lapen non kevang sitame kevangve lang an sitame neli kehai lapen jutang kachinghon pen neli un-an abang bor-idunji. Lapen neli anja dunthipji. So, Tangte kedamtang asengkan ke la corona avur pen non ason an ke padopon longledetlo, lasi non pining abang ke jothom nithom kepadopon aputhak nanglitum kopi pu ke? Kedamtang abang ke nangkatu kachini holo. 2021 abang ke. Ilitum ladak general ladak Andingyan Dhansiri havar, Karbi havar, ala kaprek kaprek havar sitame lapu-an abang daron kontak kita aro kedokok ajoine lapen ke non pining pen lagi non pining pen non pining pen ang si amir jam patuji pan kita non kontak kita si neli sitame bor-ipon. Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon along kecheng ni kejut an labangso kejut chini pen than pachini tha. To aphrangsi nanglitum media asitin a-channel atum ta kechengsi nelitum Nihang Dhansiri havar amei ahin pen kardom pajir ponlo. Lasi nelitum Nihang Dhansiri havar amei ahin pen Karbi Riso Nimso Rong Aje havar amei ahin pen nelitum ingdeng thomkep apharman nelitum tarik 2 pen tarik 4 an pini kejutsi angdeng lo. Seta nelitum kecheng pen kejut tiripi kepinkat pon ateng pensi nelitum kadokave kelun kekang pen chenglok aron atang mokata laso ateng pensi nelitum klem pon pen pini an abang ke thang kesiksak avepin pen nelitum ingsamjin pen labangso akam asai angdeng abang pijun ponlo. Pen kadokave nelitum aphan labangso ingdeng thomkep angdeng along Rongruk SGB Pungon GB, Sarlar, Bikram Moja pen chenglok, artist atum pen chenglok, kadokave jutang apharman keklem abang pu abang ke atum an sitame nelitum labangso asai angdeng along kacherap kachetong ni-iksen. Lapen labangso ingdeng thomkep along nelitum kadokave havar amei along nelitum 13 labangso asan chong amei do. 13 angbong pen pining 11 labangso asan chong chetong pon. Tangte labangso Rong Aje along kopipi ason chepate pon iklo? Ladak nelitum kadokave abang ke son thomkep resi nelitum chepate pon. Dak kechengsi abang ke Ridhong Chingdi, Haja Kekang, lapen Nimso Kerung, Banjar Kekang, pen chenglok Hambi kepathu, Sonsuri kechibung, lapen solo, duet, drama, pen chenglok, pinan nelitum ako sport kenglong dang pen chenglok, lapen ako thonglo bikika pen chenglok, aklim atum pen ta isi hini a-program mane isi hini angdeng piponsi lapen ta nelitum klem ponsi kadokave thomkep ra isi an nelitum mesen pen pijun pon. Tangte la nong-e pajir aputhak ke koloso unit pensi first, second, third kepon iklo neli? Pining la ingdeng thomkep angdeng labangso best team abang ke Hanjanglangso asan chong amei pensi kechengsi abang ke dingpon, lapen adungthu abang ke Ruptali, lapen